Hello, good morning. Aji tu etu video te kiba doubt hua laga clear kuri bole aise. To kiman jon para sai ase, last tak sai dibole request kuri ase. To doubt thaka tu ki ase koile, ajikali Facebook te ek din para photo satta atta upload hoi thake, aro reels khan, video khan bi eneka tinta charta eneka upload hoi thake. To kunba koi ase aro bhabna kuri ase, ek din para kile iman upload hoi thake, eneka doubt ase, etu clear dibo. Etu kile koile, ajikali Facebook te earn ase, etu karne mehnat kuribo lagibo. Facebook te weekly challenge ahi thake. Weekly challenge aha te 1 week te 40, 50 photo upload kuribo lage, eneka ahe de. Aro reels khan bi 10ta, aro kunba tu 10ta opor upload kuribi, eneka ahi thake. To etu follow kuribo lagibo. Eneka follow kura karne tu ek din te kam se kam satta atta photo tu upload kuribo lage. Eneka hole 7 days te 50, 40 laga photo upload kuribole tu success hoi thake. Number one doubt tu etu ase de. Etu karne sob manu confuse nokuribi. Ini upload kuribole mon thaki kene upload kura nohoi. Etu weekly challenge follow kura karne photo tu bishi ahe koine etu ekta clear kuri di ase. Next laga doubt clear kuri dibo thaka tu ki ase koile, Facebook pra earning kura laga clear kuri dibo. To aji ami khan generation te kiman jon pra smartphone use kuri ase, sob manu pra Facebook, YouTube, Instagram use kuri ase. Hoile bi Facebook page aro Facebook professional pra earn kura tu 50% hi ase. To kun kun ami bi Facebook te earn kuribole mon ase, hoile bi kineka shuru kuri ase, kot pra jai ase, aro monetization kot pra pabo, kineka pabo, eneka na mon te doubt kurina thaka manu khan comments kuribi. Para tak ami jana hisab te tu moi explain kuribole try kuribo. Kile mane ami bi itia Facebook professional dashboard te monetize kurine earning shuru kurise. Earning etu bi bishi nohoi de, hoile bi ekta photo upload kura de like 1 paise earn kuri thake, aro reels te bi eneka paise pra hi earn kuri ase. Hoile bi kun kun manu mon di kene kam kuribole shuru kuribole mon ase, hoile bi najane, eneka thaka manu khan moi ke comments kuri dibi. Age te koa nisna moi kiman tak jani ase, moi jana hisab te ami pra explain kuri dibole try kuribo koine etu doubt clear kuri di ase. Aro last te kun kun itia Facebook te earn kuribole shuru kurise, etu khan karne important kotha koi dibole ase. Facebook te tu already earning kuribole shuru hoise, kam shuru hoise, hoile bi hard work nai, active nai. Eneka hoise koile apni laga payment tu loss kuribole ase. Loss kuribole thaka tu ki ase koile, Facebook te within 6 months payment hua nai koile, ami khan hard work kura tu expire hoi jabo aro payment tu lobo naparibo. Etu puzzle nakuribi. Within 6 months matlab etu October month ase. October month pra shuru kurine earning kuri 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 ja tu March tak payment tu withdraw kuribo para nai koile, etu October month laga tu kiman earn hoise, etu withdraw kuribo napare, expire hoi jabo. Eneka laga system ase. Etu karne kiman jon Facebook page aro professional dashboard monetize kurine etia earning kuri ase, hard work kuribi. Within 6 month payment tu loi lobole try kuribi. Etu ami payment hua karne koa nohoi de, etu bhabna nokuribi. Tai tu payment hoise naki, ekbar hoile bi withdrawal hoise naki, eneka bi nakobi. Kintu moi bi etiai shuru kurise, hoile bi Facebook te guidelines thaka etu koi di ase de. Etu pra hard work kuribi, within 6 months ekbar hoile bi withdrawal kuri dibi. Aro bi ekta important ase de, kun kun Facebook use kuri ase, etia earning shuru kuri ase, morom pra star nakinibi de apni khan. Ami khan earn kuribo koine mehnat kurine shuru kurise. Hoile bi poisa philai thakile tate ki labh ase? Facebook te star kini ase, aro ekjon pra ekjon ke gift di ase. Gift dia tu receive kura manu bishi khushi ase de. Hoile bi apni di kine dusra pra return gift napaile tu apni mehnat kuribo koine shuru kura, kini kine gift dia eku matlab nai. Ami ke bi nidibi de, by chance apni Facebook user ase, eneka hoise koile, moi ke tu kitia bi star nidibi. Kile, moi tu kini kine apni khan ke star dibole ukat nai. Tokhia ase. To moi physically challenge kuribo, eneka shuru kuri ase. Kiman jon ami tok ase Facebook pra earn kuribo aro ami laga life te olop tu help Facebook pra lobo, eneka bhabna kurine Facebook professional aro page shuru kurise. Request kuri ase, star nikinibi, nijor ekla physically mehnat kuribi de koine aji iman kotha koi di ase. To apni khan bhabna etu tu nakoile bhal ase, eneka thakise koile moi ke maaf dibi de koine sob manu ke request kuri ase. Next video te aro khushi pra log kuribo de. Bye bye.